Bon dia, bon tardi i bon nochi. Awe den mundu di kripto, e informashon ku mi ta trese aki pa bo ta un kos ku algu ku bo mester hasi. Ora ku bo ta den kripto, bo mester hasi e informashon aki. Mi nòmber ta Reginald, anto tur ora den tur mi videonan mi ta bisa ku kòrda bo mi no ta un konsehero finansiero, solamente mi ta hasi esaki pa eduká bo den e área di kripto i tambe pa entretené bo. Entretené bo di e forma ta ku si bo no ta hasiendo nada, ta bon pa bo por mira mi videonan. I tambe mi ta bisa den tur mi videonan, si bo ta gusta mi video, kòrda bo dal like, suskribí bo mes i tambe dal na e bèl, pasobra ora bo dal na e bèl e tur notifikashon nobo di mi videonan lo bo haña direktamente serka bo. Di e manera ki bo no ta pèrdè ningun klase di informashon. Kiko nos tópiko ta awe? Saka profit. Saka benefisionan den bo kripto. Anto esaki mi ta bai mustr'el ku ta un kos masha fásil mes, e ta hopi easy. Dikon? Pasobra ku ora ku bo ta den, ora ku bo ta den den kripto i si bo invertí un plaka, sea ku e plaka ta hopi òf e ta tiki, loke bo tin ku hasi semper bo tin ku saka ganashi afó. Dikon? Pasobra, dikon mi ta bisa semper bo mester saka ganashi afó? Dikon? Pasobra ku si algu pasa mes ku e kripto ki baha, su preis baha, ki ta pasa? Ya bo a saka, un, bo a saka bo invershon i dos, bo a saka ganashi. Ke mi ke bisa esaki? Mi ta bai mustra un beki den un di e kriptonan ku ami personalmente a kumpra, anto kon mi a saka mi sèn afó. Laga mi bai share mi screen. I tambe mi ta bisa den tur mi videonan, mi ta bisa klaramente, mi no ta un konsehero finansiero. Si bo ta bai kumpra òf bo ta bai inbertí, mi ta konsehá bo pa bo mes tuma kontakto ku bo konsehero finansiero i asina ki e por yuda bo òf mustra bo mas. Awe nos ta riba página ku yama CoinMarketCap. Dikon mi ta skohe CoinMarketCap? Pasobra akinan bo por haña tur sorto di informashon, detayes, di news, informashon tambe di tur kripto ku sali ku ta nobo. Tur loke ta nobo ta para recently added e tambe bo por hañ'el na CoinMarketCap na tres tres diferente idioma, tres no, komo dies segun mi òf ta mas tantu. Pero bo por, esaki bo ta haña sigur sigur, bo no ta haña na papiamentu, lamentablemente, pero bo ta haña na spañol, ingles i hulandes. I tambe bo por wak esnan ku a subi, biggest gainer, ku esnan ku a a gana mas tantu porsentahe, i tambe bo ta haña esnan ku ta trending. Verifiká trending, esnan ku ta awor aki den e, kon ta bisa, nan kabe sali, anto nan ta, kon ta bisa, nan a kuminsá gana hopi. Lopi hende ta ta buskando nan. Prome kos mi ta bai hasi, mi ta bai na mi portofolio. So eigenlijk e video aki no ta bai tan largu. Ta drenta den mi portofolio, anto mi ta bai na un di e kriptonan ku ami a kiko mi a hasi, mi a drenta, anto mi a saka mi ganashi plus mi a saka mas benefisio. E yama NFT Books. Ta bai den dje. Ora ku mi klik den dje, bo por mira ku dia 3 di augustus mi a kumpra un kantidat di 56 dòler. Anto dia 19 di òktober mi a saka 406. Despues, dia 27 ku 29 ku dia 8 di novèmber mi a bolbe kumpra, bo por mes por mira kinan 40, 72 dòler mi a kumpra. Pero dia 27 di desèmber mi a saka 485. A saka 460, anto e último a saka 50 dólar. Kiko ta pasa? Anto ainda mi tin un un ke bisa un un profit aden, un ganashi ku bo por bisa ongeveer di 400 dólar. Kiko mi ke bisa den esaki? Un kos masha fásil mes. Ora ku bo kumpra un kripto, Anto ku e kripto aki subi, bo mester saka ganashi afó. Sea bo ta saka 50 dòler bèk, manera ku bo a mira aki ta 56 dòler ku bo a invertí ku kuminsamentu, òf bo ta saka manera ami tambe a saka despues, bo a saka 406. Ke mende? Tur momento bo mester saka. Kuantu bo ta saka, esaki ta depende na bo mes. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra tin hende ta saka 10%, tin hende ta saka 20%, 30%, 50%. Ami a saka mas tantu ku um, ku ocho bia mi plaka. Laga nos bisa ocho bia, laga bisa shete bia mi sèn. Plus m'a laga ganasha den. Ki ta pasa ku tur hende ta disidí kiko bo ta bai hasi? Ami a saka e plaka aki pa mi a invertile den otro kripto. Esei ta eigenlijk tur e kos. Saka, bo ta spar un tiki òf bo ta pone e e bo profit un kaminda, anto e otro ei loke bo ta hasi kuné ta bo ta pòmp'e. Pòmp'e signifika bo ta sak'e for di akinan hink'e den otro kripto ku abo gusta. Di e forma aki, pa ku nos ban riba un otro página ku mi kier a mustra tambe, e página aki yama TradingView. Dikon mi kier a mustra TradingView? Pasobra den TradingView bo por, segun bo ta pone bo TradingView, bai akinan pasobra au ya. Anto esaki ta eigenlijk e pida ku mi ke mustra kon pa ora segun ku bo ta riba e página di TradingView bo por mira ki ora pa bo kumpra i ki ora pa bo sali, ki ora pa bo bende, ki ora pa bo saka profit. E profit ku bo ta bai saka òf e benefisio ku bo ta saka ta masha importante mes pa bo. Ki bo tin ku hasi? Nos ta ban wak e e pèn aki un ratu, ora ki ku anto mi por mustra ku akinan. Asina ku bo mira e krusada aki òf e subida aki, kiko bo tin ku hasi kinan? Aki bo tin ku bai, bo tin ku kumpra. Masha fácil mes. Aki, de cruzada, e na loke bo ta hasi, bo ta kumpra. Dikon? Dikon mi ta bisa kumpra? Pasobra e kripto aki ta riba e ta bai na e cruzada aki. Anto, akinan bek, kiko bo ta hasi? Bo ta sell. Bo ta bende. Asina fácil e ta. Anto, kiko bo ta hasi? Bo ta warda te ora e yega kinan atrobe, bo mira ki ta subi, ante ora bo ta bolbe kumpra. Ta nifiká e pida aki pe pe ora ki yega na kabesa kinan, abo ta saka e benefisio afó. Anyway, eigenlijk esaki tabata eigenlijk e video ku mi kier a mustra ku bo tin ku saka benefisio semper afó. Si bo ke sa mas tantu over di e, kon ta bisa, mas tantu over di e kripto, kon bo ta kumpra ku bende, tambe um, tin un kurso ku Kripto Profeta ta duna i di e forma ki bo tambe por uh, bo ta, bo ta manda un mail riba nos email, bo ta manda un mail riba email adres ku ta aki bou nan, anto bo ta bisa ku bo tambe ke drenta òf bo tambe ke partisipá den e kurso ku ta bai tini ku ta pronto lo ta un masterclass kurso. Di e forma aki fe ora ku bo duna bo nòmber nos ta pone bo riba e lista pasobra tin un lista grandi referente di e kursonan aki ku ta wòrdu duna na papiamentu. Basta si bo ta interesá anto tambe bo ke sa mas over di kripto. Anyway, shona manera mi ta bisa semper. Spera boso tin un felis dia y tambe un bon dia bendiciona y laga nos bisa te despues. Ayo.